Yn rhan ogleddol y prif gylch adran y Ceffylau Hela yw Marchogaeth sydd dan ein sylw ac mi dwi David Oliver a Beth Simons yn gwylio'r cyfan yn fan hyn ac Beth, i fod yn deg, dosbarth eitha cryf i'r rhai Pwysau Ysgafn achos dyn ni'n gweld o flwyddyn i flwyddyn mae yna amrywiaeth yn y nifer sy'n cystadlu yma yn yr adran yma. Oes, mae yna, a fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth i glodfori y beirniad fi'n credu bod nhw wedi denu cymaint o bobl ymlaen a safon hefyd. A mae'r ffaith bod y sioe yn clasio gyda y Royal International fi'n credu hefyd yn effeithio'r dosbarthiadau yma mwy na bydden nhw'n effeithio'r dosbarthiadau Cymreig gan fod lot o gynhyrchwyr y cyffylau mwy yma yn hoffi mynd lawr i Royal International hefyd. Dyna'i prif sioe nhw de. Lle mae gyda ni Ann Cathwar ar y brig ar hyn o bryd gyda Victoria Bertorelli. Mae wedi cael pell llwyddiant yn y cylch fan hyn o blaen fel ceffyl rasio. A nawr yn gobeithio fydd yn aros ar y brig fel Ceffylau Hela. Mae fe wedi cymhwyso ar gyfer sioe ceffyl y flwyddyn eleni am y tro cyntaf gyda Victoria ond wrth i bodde wedi ceisio ers sawl blwyddyn a fi'n siŵr fydd hi'n gobeithio fydd hi'n aros fyna. Maen nhw'n mynd am wacfach a fi'n siŵr fydd hi'n teimlo'n eitha nerfus ar hyn o bryd. Ti'n gwybod fel mae'n teimlo? Ynddo. Mae'n adeg eitha boenus yn dydyn os ydych chi'n cystadlu. Ond y ceffyl yma wedi bod yn llwyddiannus. Dim yn diddorol Beth, un llygad sydd gen efo? Un llygad, wedi colli llygad cwbl o flynyddoedd yn ôl. Fi'n llawn edmygaeth am y par yma, gweud y gwir, achos mae ar ei drydydd gyrfa, mae wedi bod yn geffyl rasio, wedyn yn geffyl hela a nawr yn geffyl sioia. A fi'n credu mae'n gamp i allu wneud y tri peth de. Mae'n debyg Beth bod o wedi cael ei dynnu fewn yn gyntaf. Do, a mae gwen mawr fyna ar ei gwynebu. Fi'n siŵr fydd hi'n falch tu hwnt a chi'n gweld yn edrych neu'n troi yn ôl. Fi'n credu fydd e'n disgwyl treat fech, falle na pan mae'n edrych yn ei ffoced. Na ni, oedd e'n gwybod bod e'n bod yn gwybod. Ie, na ni. Chwarae teg iddyn nhw, fi'n bles iawn dros dyn nhw. Victoria Bertorelli gyda'r y ceffyl yma Ann Cathwar. Wrth y march Turtle Island ac allan o Money for Buttons. Wrth gwrs, Victoria hefyd ddim yn gwneud y ceffylau fel swydd, felly mae'n bach yn fwy sbesial eto bod hi wedi gallu cystadlu yn erbyn bobl proffesiynol wedyn i gael y llwyddiant yma. Dyn ni wedi sôn yn gynharach am yr elfen yna Beth. Mae'n anodd iawn i rheini falle sydd yn cystadlu ac yn gwneud hyn fel hobi i cystadlu yn erbyn rai sy'n broffesiynol. Ydy, mae. I raddau, falle, yn ymarferol de, mae lot yn anos yw achos chi'n gorfod gweithio'r cyffylau rownd y gwaith ac yn y blaen, ond mae Victoria wedi llwyddo bore yma. Victoria Bertorelli yn gosod yr hosglwm goch y wobr gyntaf yn y dosbarth yma i'r Ceffylau Hela yw Marchogaeth y Pwysau Ysgafn gyda Ann Cathwar. And we have a result in class 144, which is the lightweight show hunter mare. And in first place is 1580, Victoria Bertorelli with Ann Cathwar. And that is written by Victoria Bertorelli. And in second place we have 1579, Emma Allen with Foxridge Hela, and written by Matthew Ainsworth. Dyn ni'n gweld yn yr ail safle Emma Allen, Foxridge Hela. Ceffyl yma wedi cael y bencampwriaeth llynedd gyda Matt Ainsworth, ond eleni yn ail.
Sorry, my mistake there. Third place was 1586, Charlotte Jane Crosser with Fairwood, and then ridden by Charlotte Crosser. In fourth place, 1587, Sarah Schofield, ridden by Sarah Schofield, and this was the best charged horse in the class. And in fifth place, 1588, Phoebe Thomas with Grand Design, ridden by Phoebe Thomas, and in sixth place... Llon gyfrchiadau gwresog I Victoria Bertorelli yn ennill y dosbarth yma i'r Ceffylau Hela yw Marchogaeth Pwysau Ysgafn gyda'r ceffyl a'n cytwa. Well, Victoria Bertorelli, they say horse of a lifetime, but I really think this horse has been the horse of a lifetime for you. Yeah, 100%. I mean, yeah, he's won here twice as a racehorse. He's very excited, isn't he? He's just won the Royal Welsh. To come back and do it as a lightweight hunter, just, yeah, phenomenal. There won't ever be another. Bless him. Well, I can tell it means the world to you. Many, many congratulations and good luck for the rest of the week. Thank you very much. Thanks. Llon gyfrchiadau.